Ad d-nawi ɣef inaẓuren. Inaẓuren gar zik d tura. Inaẓuren n zik d wid n tura. D acu i d lferq yellan gar-asen? D acu i sɛan les qualités zik, d acu i sɛan wid n tura? Bɣiɣ ad nuqem cwiya, ad nembaddal awal ɣef inaẓuren i d-yesnulfun tura. Wid n zik, ktra deg-sen nessen-iten. Dɣa ad bduɣ ad d-iniɣ d acu les qualités-nsen, wid i nessen zik, ladɣa wid i d-yufraren, am Sliman Ɛazem, Ṭaleb Rabaḥ, Ccix Lḥesnawi, rnu wayeḍ, rnu wayeḍ, d wid la vague i d-yernan mbeɛd. Wikini, Ayt Mangellat, uqbel yella Akli Yeḥyaten, bien sûr. Aṭas inaẓuren i nesɛa, i d-tesɛa tmurt n Leqbayel. Ayen d-yerran lwelha akken ten-nessen, d akken kul yiwen yesɛa, amek i s-qqaren, yesɛa une qualité, yesɛa un style. Kul yiwen amek i yettɣenni, yesɛa un style, u daɣen isnulfuyen-d, d inaẓuren i d-isnulfuyen. Wid n zik, akken ten-nessen, voilà, amek i ten-nessen. U ǧǧan-d tuɣac lɛali, tuɣac ar tura mazal-itent cebḥent. Xas akken i ɣennant-tent avec des instruments rudimentaires, dderbuka d ugiṭar. Tiswiɛin ad tili tjewwaqt akkagi, u malgré ça, tuɣac icebḥen s waṭas. Ruḥet ad teslem i tuɣac Lḥesnawi, akken bɣun cennun-tent. Tura, wid i tent-icennun tura, i tent-ittɛawaden, i tent-ittarran-nsen, ad tafem belli Ccix Lḥesnawi, akken i tent-iɣenna kan i cebḥent. Tiswiɛin, ad k-iɣiḍ lḥal, imi ara tesleḍ yiwen yettɣenni, yettɛawad taɣect n Ccix Lḥesnawi. Ad twaliḍ amek tiswiɛin yessefsad-itt. Llan kra diɣen i zeɛma ttmudernizin, d askeɛwew i skeɛwiwen s tuɣact Lḥesnawi neɣ ḥedd les chanteurs nniḍen. Zeɛma c'est moderne, akka d asefsed i ten-ssefsaden tiswiɛin. Donc, ad teẓrem Sliman Ɛazem, tuɣac-is, yettbin ad tesleḍ taɣect, xas ad tt-id-iɣenni wabɛaḍ, ad tɛeqleḍ taɣect n Sliman Ɛazem. Kif kif Ṭaleb Rabaḥ. Kif kif akk wiyaḍ nniḍen. Donc, c'est un style. Kul yiwen yesɛa le style-ines, donc, yettɣenni, cebḥent tuɣac-nsent, u diɣenni tuɣac i d-jebden di lwaqiɛ-nsen. Donc, inaẓuren n zik d wikini. Mazal-iten ar tura, nḥemmel-iten, bien sûr. Donc, acu ara wen-d-iniɣ? Tura ibeddel. Tura yekker-d yiwen lqum, yeɛni les chanteurs, neɣ inaẓuren, ibeddel complètement. Tamezwarut, wid i d-innulfan tura, cennun tuɣac d iqdimen akini, ttɛawaden-asent. Ur d-snulfuyen ara. Ma snulfan-d kra ur sen-nsell ara. Nettwali-ten ttɣennin tuɣac n wiyiḍ kan. S wudem tujmilt, neɣ sous prétexte de rendre hommage à un chanteur, ad ttɣennin tuɣac-ines. Tiswiɛin ad rebbḥen idrimen s tuɣac-nni. Est-ce que c'est normal wayakini? Ma la création artistique ulac, ulac. Ur snulfuyen ara. Mlaleɣ yiwen le chanteur, waḥed n 7 snin ayakini. Mlaleɣ-t akken 7 snin, neɣ un peu plus. Waḥed n 10 snin ayakini. Nniɣ-as amek ma tessufɣeḍ-d kra, c'est un grand monsieur, hein. Nniɣ-as ma tesɛiḍ kra ad t-id-tessufɣeḍ, neɣ ayen, nniɣ-as acḥal ayaki tura, tuɣac-inek kan i nsell zik, ixeddem des galas, yettɣenni-tent. Yenna-d mačči d tuɣac i ixuṣṣen, yenna-d aṭas i heggaɣ bac ad tent-id-ssufɣeɣ. Yenna-d ya meɛna ad tent-id-ssufɣeḍ ass-a, tameddit, ad ruḥent akkit di les chaînes YouTube, ad tent-awin un peu partout, ad tent-id-téléchargin, ad tent-smeḥsisen deg iṭaksiyen, di lkiran. U netta, finalement, yeɛteb pour rien. Le CD-ines, imahat ur yelḥa ara. Yenna-d akka, ɛla kulli ḥal. Yenna-d ayen ad d-tessufɣeḍ ṣṣbeḥ, tameddit ad t-yečč. Tura llan kra les chanteurs, justement, nettwali-ten, sɛan des qualités, la voix, la jeunesse, la voix de la jeunesse, ttbinen, c'est de bons chanteurs, cebḥen, taɣect-nsen tecbeḥ. Plus l'instrument, les instruments i ssexdamen, ssnen ad uraren diɣen la guitare, ssnen, meɛna mačči nsen tuɣac-nni. Tiswiɛin ad sen-tiniḍ am akken rran-tent nsen. Tura, di tmura irebḥen. Ẓriɣ ara, yiwen ubrid ɣriɣ un article, di Marikan, yiwen, un chanteur, il a repris le spectacle-ines, kra kan les notes yettaken acbi ɣer yiwet taɣect, yessufeɣ-itt-id. Yaṭaki-t en justice. Yaṭaki-t en justice bac ad ixelleṣ, ay xaṭer ur s-yefki ara ttesriḥ. Ur s-yefki ara ttesriḥ, c'est une atteinte au droit d'auteur. Yiwen ad yeɛteb, umbeɛd di leɛtab-nni-ines ad s-id-truḥ l'inspiration, ad yexdem, ad ikumpuzi taɣect d isefra, umbeɛd ad tt-id-yessufeɣ, umbeɛd di taggara yiwen ad d-iruḥ, kra n lesnin mbeɛd, ad s-isemmi ad s-rreɣ tajmilt i flan, ad ɣenniɣ tuɣac-is. Tagi qqar-as nekkni zik tiḥerci n wuccen. Zik nekkni akken nessen, akken nsell ɣer inaẓuren, d lɛib ɣef unaẓur ad yettɣenni tuɣac n wayeḍ. D lɛib. La reprise, ala, ay ma yefka-yas ttesriḥ. Ma ur s-yefki ara ttesriḥ, ur yesɛi ara lḥeqq ad yawi tuɣac n wiyiḍ, wa tent-yettɣenni netta. C'est, yezmer d tukarḍa, hein, quelque chose am tukarḍa, une atteinte au droit d'auteur, tukarḍa, ulac akellex deg-s. Donc, voilà tura ar wanda tewweḍ nekkni ɣur-neɣ lḥala, malheureusement. C'est vrai, ssnen ad ɣennin, ssnen, sɛan taɣect lɛali, la voix, dans le sens de la voix, mais la production, la création, ulac. Ulac la création. Mazal tuɣac n Zuhra i ttɣennin. Mazal tuɣac n Zuhra i ttɣennin kra. C'est pas normal. Maintenant, ad d-snulfun kra n tuɣac nniḍen. C'est dingue. Ar wanda tetteddu ccna n tmurt n Leqbayel. Balak il y a un côté positif, c'est que ça préserve un peu akka tuɣac akkenni, xaṭer tura, Les réseaux, c'est Facebook, c'est TikTok, c'est YouTube. Mais yella wayakini ayen yeɛnan le respect du droit d'auteur. Donc, voilà d acu bɣiɣ ad t-id-awiɣ, d acu i twalam kunwi. Asawaḍ ɣur-wen, wid i d-yeslan, wid yebɣan ad d-kkin, merḥba yes-wen. Aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu. A wen-sɛeddiɣ Tizi Wezzu, attan 6:13 dqayeq, ha-tt-an Tizi Wezzu, d tameddit n wass.